Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee raan nir malä kä nath in kɔn iliɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Ɛn mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kuäär Maiwut Pay Kuany, Honorable Lɛr Jɔk Thuan, jɛ Ramadan ca kuany la Maiwut County Commissioner kiɛ kuäär Maiwut, jɛn daanɔ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Di ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuakɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö dee lääri, dee kɛn kula cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ mi cia nɛnɔ kä cia liŋ, ca lat ɛn ɣöö ca Maiwut County Commissioner ëë walɛ ti thi̱n, ca jɛ woc, kä ca kuäär mi dɔ̱diɛn mi ji̱ di̱t, ca jɛ kuany, ca jɛ lat inɔ. Ɛ ram mɛn ca kuany ɛ la kuäär Maiwut kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ Honorable Lɛr Jɔk Thuan, ɛ jɛ Ramadan ca jakä ɣöö bia commissioner. Ca lat ɣöö ɛ jɛ ram mɛn bi woc Maiwut ruac kɛ ruɔ̱n ɛ ji̱ di̱t la ruɔ̱n 2025, ruɔ̱n 2024 ti kɔn thi̱nɛ, kiɛ wänä kä ruɔ̱n 2025. Kuay la kuany kɛ jɛn pay wä rɛw ɛmɛ, ruɔ̱n 2023, wä kä ruɔ̱n 2024. Lɛr nɛy ti ŋuan jɛ tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ baŋ tɔ̱ cɛ kɛ jek. Kɛn baŋ tɔ̱ ca lat ɣöö kɛ baŋ ti gɔw, kɛ ɣöö ca ram kɛl mi bä wec Maiwut, bɛ jɛ ruac, kä bɛ jɛ jakä ja̱a̱p bɛ wee wä nhiam rɛy lɛn tin kɔn dee lat ram la commissioner, kiɛ bɛ development ala ciaŋ cuɔp bɛ jɛ jakä ja̱a̱p ti wanɔ. Kɛn ɣöö bɛ mat kiɛ ma̱a̱ni rɛy wec kä Maiwut bɛ kɛ jakä ja̱a̱p ti thi̱n, kä bɛ ma̱a̱ri, bɛ kɛ nööŋ kamni wi̱i̱ni tin kɔn thiek kɛ Maiwut, rɛy Maiwut County kiɛ wänä kä state ni ce̱tkɛ mɛn te Greater Upper Nile. Ca Ramadan ɛn ca kuany, ca jɛ ka̱m lua̱ŋ ɛmɔ ni Honorable Lɛr Jɔk Thuan, ɛ jɛn kuäär Maiwut ɛn Pay Kuany kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn Ramadan ɛn ca kuany, ri̱w nɛn ti ŋuan, dɔ̱ŋ ka̱n jek lɛr ɛmɛ, kuay lɛ pa jek duno, ca lat ɣöö jɛn Ramadan ɛn cia kuäär kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ramadan la commissioner kiɛ ram mi dan ti thi̱n, ca jɛ jakä ja̱a̱p, bɛ lɛ luaar, ko bi ram dɔ̱diɛn ci benɛ, ni Honorable Lɛr Jɔk Thuan, ɛ jɛ Ramadan ɛn bi Maiwut, bi jɛ naŋ nhiam, ɛ jɛ Ramadan ɛn bi ti diaal bikɛ la̱t kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ baŋ tɔ̱ cɛ kɛ jek, ca jɛ lat inɔnɔ, ko ca jɛ ka̱m lua̱ŋ ko bɛ lɛ la ruec rɛy wec kä Maiwut. Tɛth lɔcniɛn diaal lɔ̱ŋ kɛ jɛ, kä jɛn ram mi gɔaa ko bɛ mal bɛ jakä ja̱a̱p ti wanɔ rɛy Maiwut, kä bɛ Maiwut bɛ jakä ja̱a̱p wä nhiam, bɛ cɛn kɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn, kɛ kui̱ ciaŋ cuɔp, kɛnɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan i̱ go̱rkɛ lɔ̱ŋ ɛ ŋuɛ̈tni ɛn ɣöö dee la̱t rɛy wec kä Maiwut, kä tëëkɛ ti ŋuan lɔ̱ŋ ti go̱rkɛ ɛn ɣöö dee la̱t bä rɛy South Sudan kɛɛliw, mi nyuɔ̱th ni ɣöö kɛn in kɔn in go̱rkɛ ɛn ɣöö ba jäkä jɛ kiɛ ba liŋ kä jɛ, ciaŋ cuɔp, ce̱tkɛ ŋuɛ̈n tin kɔn ti la ŋuɛ̈n Maiwut, mɛn go̱r kɛnɛ ɣöö dee ciaŋ cuɔp dee ti wanɔ, dee nɛy diaal dee kä pa̱a̱r, dee kuak diaal kɔn in go̱r kɛn ɣöö dee la̱th lät kɛ kui̱ ŋuɛ̈ni dee kɛ ja̱a̱p ti wanɔ, kä dee community kɛɛliw dee jakä ja̱a̱p, jiäk tin kɔn in jiäk kɛ wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ karabɛ, duel gɔ̱rkä, duel wal, kɛnɛ cieŋ diaal in kɔn in go̱r kɛn ɣöö dee wec dɛr wä nhiam kɛ jɛ. Ce̱tkɛ caari kiɛ go̱rkɛ jɛ ɔ bä dee tekɛ telecommunication kiɛ network mi ro̱ŋ, mi dee nɛy diaal in kɔn ti la ŋuɛ̈ni rɛy wec kä Maiwut, dee kɛn internet danɔ jɛ kɛ South Sudan kɛɛliw dee kɛn jek kiɛ min jɛ kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛnɛ ti ɛ kɛn kɔn in go̱rkɛ kiɛ kɛn kɔn in go̱r ŋuɛ̈ni kɛ. Ci ŋuɛ̈ni jɛ kulɛ lat ɛn ɣöö ɛn nɛmɛ, mi go̱r kɛn ɣöö ba la̱th lät kua̱r diaal in kɔn ti la bee, ko jɛn da̱a̱n go̱r kɛn ɣöö bi raan bɛ wec lätdikä, kiɛ bɛ ca̱r kɛ kui̱ wec. Lɛr nɛy diaal lɛr kɛn tɛth lɔaac ram da̱a̱n ca kuany ni Honorable, ce̱tkɛ mëë da̱a̱n ci kɛn tɛth lɔaacdiɛn ci kɛn la̱th, ci kɛn ka̱m ram mëë nhiam ëë la kuäär, ko kuäär ci na dɔ̱ŋ thi̱n la ram a bee kä bi ram dɔ̱diɛn lɛni ben. Ɛn täämɛ ci ram mëë nhiam, ci gua̱a̱rɛ cɛ thuɔ̱k, cɛ la lɔ̱ŋ, cɛ la̱t ɛmɛ cɛ la thöp kiɛ cɛ jɛ ka̱m Honorable Lɛr, ko jɛ ram da̱a̱n ɛn bi Maiwut bi jɛ naŋ nhiam kiɛ bi jɛ ruac, wee wä nhiam kɛ kɔr runi tin ŋuɔ̱t nhiam. Kɛn ɣöö bi raradiɛn bä bi lɛ lɛni ben bä kɛ kɔrɛ, mi ci ruecdɛ cɛ thuɔ̱k. Kɛn kɔn tin dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn ɣöö ci Maiwut County kiɛ Maiwut kɔm, ci Maiwut ca kuäär mi jadid ca jɛ kuany, ram da̱a̱n la commissioner ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ Honorable Lɛr Jɔk Thuan, ɛ ji̱ ramdan la Maiwut County Commissioner, ca ji̱ lat inɔ kä social media ɛ nath diaal in kɔn tin nöŋ kɛ ruacni rɛy wec kä Maiwut. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thi̱n ɣöö ji̱n nyuakä kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kulɛ cop gua̱n thi̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n, ban lɛr tin kɔ̱kiɛn banɛ kɛ lɛni liŋ kɛ kui̱ Maiwut kɛ gua̱a̱th in bee, kiɛ kɛ gua̱a̱th ci rɔɔdɛ lot ɔni. Mi ti kɛ thiec bä go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi thiec bä piny gua̱a̱th ɛmɔ bi ruacdi bi jɛ lat kiɛ bi mi go̱r mɔ dee lar bi cu lar, ci lɔcna tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lɛr in gua̱a̱th dan ca nöŋ kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.